Fundação Graças a Deus, Instituto de Ciência da Saúde Dili. Informasaun. Informa ba estudante finalista sekundáriu ka ne'ebé akaba ona nia estudu iha nivel ensinu sekundáriu, katak Instituto de Ciência da Saúde Dili, ICS Dili, hahú loke inskrisaun hodi simu estudante foun ba anu letivu 2024, 2025. Informa ba estudante finalista sekundáriu ka sira ne'ebé remata ona estudu iha nivel ensinu sekundáriu, katak Instituto Ciência da Saúde Dili, ICS Dili, sei hahú loke prosesu inskrisaun estudante foun ba anu letivu 2025, 2026. Data inskrisaun: husi loron 17 fulan Novembru tinan 2025, to'o loron 28 fulan Fevereiru tinan 2026. Programa estudu disponivel: ida, programa lisensiatura enfermajen; rua, programa lisensiatura farmásia; tolu, programa bacharelatu ou lisensiatura parteira; haat, programa lisensiatura nutrisaun i dietétika; lima, programa bacharelatu siénsia biomédika laboratóriu; neen, programa lisensiatura saúde desportu i fisiolojia. Kritérius inskrisaun ba kandidatu estudante foun: ida, fotokópia diploma sekundária tahan rua legalizadu; rua, fotokópia kaderneta primeiru no segundu trimestre terseiru anu sekundáriu nian tahan rua; tolu, fotokópia kartaun eleitorál ou BI tahan ida; haat, fotokópia sertidaun batizmu ou RDTL tahan ida; lima, foto koloridu 3 vezes 4 tahan haat. Períodu inskrisaun. Inskrisaun sei hala'o iha períodu rua. Períodu primeiru loke tuir data inskrisaun ofisiál. Períodu segundu loke tan ba estudante sira ne'ebé seidauk hetan númeru tardetu iha períodu primeiru. Ba informasaun klaru liután, kandidatu bele kontaktu diretamente komisaun inskrisaun iha resintu Instituto da Ciência da Saúde Dili, ICS Dili, ka liuhusi telefone ou WhatsApp 75633303 ou 77444496.